Pada episode ini, Jong Guan meminta Do Hee untuk kembali berjuang menangkap pelaku yang telah membunuh Ju Chon So. Namun, Do Hee menolak. Sebab, dia tidak ingin kehilangan orang-orang terdekatnya lagi. Dia juga khawatir Jong Guan akan kembali terluka karena dirinya. Jong Guan menegaskan Do Hee tidak perlu mencemaskan dirinya. Sebab, apa yang terbaik bagi Do Hee, itulah yang terbaik juga bagi dirinya. Mereka mulai mengakui perasaannya bahwa mereka saling mencintai. Tampaknya, Jongguan melakukan kesalahan besar karena bercinta dengan manusia, sebab semua jam perjanjian miliknya berhenti secara tiba-tiba. Sebelum lanjut menonton, jangan lupa subscribe channel ini. Jongguan dan Dohi berkencan seperti pasangan pada umumnya. Jongguan merasa mencintai seseorang begitu menyenangkan hingga dia ingin menjadi manusia biasa. Ini pertama kalinya Jongguan berpacaran setelah ratusan tahun menjadi demon. Dia meminta Dohi agar memanggilnya dengan kata "sayang" atau "suamiku". Mendengar hal itu, Dohi tertawa sebab Jongguan berubah menjadi romantis dan norak. Dohi merasa sangat bahagia. Sebab, sejak dia menyerahkan semua warisan Ju Chon Suk hari-harinya terasa tenang dan damai. Saat di kantor, Dohi akan menandatangani surat pemindahan ahli waris kepada Noh Suk Min. Namun, Jong Won bersikeras agar Dohi tidak menyerah. Mereka harus menangkap pelaku yang telah membunuh Ju Chon Suk. Dohi meyakinkan Jong Kwon bahwa ini adalah keputusan yang terbaik untuknya. Sebab saat ini dia merasakan kedamaian dan kebahagiaan yang sangat berharga. Jong Kwon meminta Dohi agar tidak menutup kasus ini sembarangan. Sebab dia khawatir Dohi akan mengalami hal yang serupa di kemudian hari jong mendatangi kantor polisi untuk memberikan sketsa wajah asli pelaku yang dia lihat saat penusukan terjadi. Sementara itu, Pak Bok-gyu menelpon jong -Gun. Dia memberitahu bahwa geng anjing liar membuat kegaduhan di teater Yayasan Sunwol. Mereka membersihkan kantor dan memeriksa setiap pegawai yang datang agar tidak ada lagi penyelundup yang dapat melukai jong -Gun. Tak lama kemudian, Jong Gwon datang. Dia meminta geng anjing liar untuk menangkap pelaku yang telah menusuknya. Mereka sangat senang, sebab untuk pertama kalinya mereka mendapat tugas dari Jong Gwon yang sudah mereka anggap sebagai bosnya. Jin Gayong kembali memperingatkan Jong Gwon agar meninggalkan Dohi. Dia meminta Jong Gwon untuk kembali menjadi demon. Sebab, dia tidak ingin Guan musnah karena melindungi Dohi. Guan menegaskan bahwa dia tidak akan pernah melepaskan Dohi. Dia meminta Jin Gayong untuk tidak ikut campur atas keputusannya. Di sisi lain, polisi berhasil menemukan data pelaku melalui sketsa wajah yang diberikan Jong Guan. Pelaku tersebut adalah Gi Kuang Chol yang merupakan seorang residivis. Polisi segera mencari tempat persembunyian Gi Kwang Chol untuk menangkapnya. Rupanya, No Sukmin merupakan dalang dibalik kejahatan yang telah dilakukan Gi Kwang Chol. No Sukmin bergerak cepat membunuh Gi Kwang Chol dengan cara membakar tempat tinggalnya sebelum polisi menangkapnya. Sebab, dia tidak ingin kejahatannya terbongkar. Polisi berhasil menemukan tempat persembunyian Gi Kwang Chol. Sayangnya, Gi Kuang telah mati terbakar. Polisi juga tidak menemukan barang bukti apapun karena semuanya telah hangus terbakar. Kemudian, polisi memberi informasi kepada Dohi bahwa Gi Kuang telah tewas secara mengenaskan. Bahkan, tubuhnya rusak hingga sulit dikenali. Jongguan semakin penasaran siapa dalang dibalik kematian Gi Kuang Sementara itu, Jong-Gwon baru menyadari bahwa semua jam perjanjian miliknya telah berhenti. Kemudian, dia mendatangi Yeon-Seo untuk memastikan apakah kekuatannya masih bekerja. Namun ternyata, Yeon-Seo kembali sekarat. Jong-Gwon sangat terkejut karena kekuatannya benar-benar sudah hilang sepenuhnya. Sebab, semua orang yang telah melakukan perjanjian dengannya sudah tidak berlaku. Jonggun segera mendatangi wanita yang pernah mengaku dirinya adalah Tuhan. Jonggun menanyakan sesuatu hal yang dia ketahui tentang dirinya. Namun, wanita tersebut menyebut Jonggun telah menjadi manusia seutuhnya. Jonggun tidak percaya begitu saja. Tiba-tiba, wanita tersebut menunjukkan kekuatannya. Dia dapat berpindah tempat hanya dengan menjentikan jarinya. Hal itu membuat Jongwon terkejut dan mempertanyakan siapa dia sebenarnya. Wanita tersebut mengatakan bahwa dirinya adalah orang yang telah memberinya kekuatan demon. Mendengar hal itu, Jongwon memintanya agar memberinya kekuatan lagi. Namun, wanita tersebut menjelaskan bahwa penyebab kekuatannya menghilang karena dia telah mencampuri kehidupan manusia. Bahkan, Jonggun bisa musnah karena sudah tidak bisa lagi membuat perjanjian dengan manusia. Namun, terdapat satu cara agar dia mendapatkan kekuatannya kembali, yaitu Dohi harus mati. Di sisi lain, Sok bertemu dengan Jin Gayong untuk mencari informasi tentang Jong -Gun. Sebab, Sok khawatir, Jong akan membahayakan Dohi. Jin gayong memberitahu Sok bahwa Jong bukanlah manusia biasa. Dia adalah demon atau disebut iblis.